Tere, tere! Aprilli algus. Aasta 2021. Ülestõusmispühad. Ja paistab, et pühad mõjuvad ka reederitele, kaptenitele hästi, sest nii mõnigi on tõusnud ka oma aluse tekile. Ja mis toimub? Toimub paadi põhja ettevalmistamine uueks hooajaks. Võimalusi on väga palju, täpselt ei tea, aga mina leidsin sellise huvitava lahenduse nagu CIF. Ja CIFiga lasta siia õrnalt mahendite peale ja siis abrasiivse käsnaga nühkida see õrn kirme ära. Ja tundub, et tuleb küll. Ja kuna see on selline ise kooruv mürkvärv, siis paistab, et seda on pandud eelmine hooaeg siia korralikult, et jätkub ka praegu käsna peal. Nii. Mõned üksikud korbikesed, mis siin on. See muidugi muud ära ei tule, aga selleks on pahter lovidas. Aluse põhjale on tiir peale tehtud ja ma ei tea, kui see nii on, siis mulle see meeldib. Et tegelikult eelmine jahi omanik arvas, et jätkub ka sellest värvikihist selleks hooajaks, aga vaatame, ostsin mürk värvi, seekord tumesinise ja miks mitte proovida. Aga vaatame, kuid minu mõelest tuginedes ka eelmise omaniku arvamusele võiks see ka niimoodi jääda selleks hooajaks. Nõndaks, see CIF on oma töö teinud. Üks CIF pihusti pudelis. Ja jätkub 24 jalase jahi põhja puhastuseks. Aga nüüd pole miskit muud, kui loputame selle CIFi ära. Vahepeal meenub tänane kuupäev. See on 3. aprill. Ehk üsna aprilli algus ja tegin postituse meie munalaiu reederite rühma. Facebookis muidugi sain teada, et üldsus otsustab alused vette tõsta aprilli teises pooles. Ehk juba mõne nädala pärast. Nii. Kevade kindlad kuulutajad nagu lüged ja sulav kiinuväin. Ja muidugi veel kevade kuulutajad ehk jahikaptenid. Kalipso kutsub ja järgmine vaatus. Kui eelmine kord pesin sellise lahtise või kirme põhjalt ära kasutades CIFi, abrasiivset nõudepesu käsna, siis nüüd on tulemus selline.
võiks nagu lasta vette, aga ei saa teisiti, kui tahaks enamat. Ja mõte. Alustasin mürkvärvi peale kandmist. Ja kõigepealt prooviks ruuli laba katta värviga. Ehk tänaseks aitab, vaatame paari päeva pärast, kuidas värv on kinni jäänud. Pole teada, mis värv on siin ennem olnud, aga mulle tundub, et igal juhul see värv katab hästi ja äkki sellest piisab. Nii. Äkki isegi ühes korras piisab. Sain selle info purjetajate Facebooki lehelt. Aga värviks on toode nimega Hempel. Ja valisin ilusa meresinise värvi. Aga nüüd pole muud, kui ootame paar päeva. Ja kui sobib, siis saab katta hogule jäänud purjeka põhja selle Hempel mürk vetika tõrja värviga. Tere, tere! 10. aprill ja minu kalipso järgmine vaatus. Ehk nüüd on kogu põhi käidud üle Hempel mürk värviga. Piiristlesin veeliini maalriteibiga ja pintseliga kantsin värvi peale. Mulle tundub, et kõttis hästi. Värv on hea tummine. Nüüd ta peab natukene aega kuivama ja siis ma arvan, et ta võib märjaks saada. Ehk saab tõsta puljeka vette. 10. aprill tähendab seda, et hooaeg peatselt algab. Nii, siit poolt ja sealt poolt. Järgmine peatükk. Täna on pühapäev ja vist 11. aprill. Põhiküsimus, kuidas tunneb ennast minu kalipso? Eile käisin põhja veeliini üle mürkvärviga ja nüüd võtaks kätte, sikutaks ära maalriteibi. See piiristleb siis nii öelda veeliini ja selle puhta pinna. Mulje on päris hea. Salong on täpselt nii, nagu ta sügisel jäi. Tähendab, et üsna sassis ja täis kõik võimalik otsi, poome, tente, tendreid, päästepaate. Ja vaatevilt ei ole just väga ilus, aga küllab kõik saab korda. Ja tast teed. Tähendab seda, et vesi töötab, mis õigemini töötab, vesi voolab. Paagist kaasiplit töötab ja raadio, tuled läksid käima. Navioonika käivitub. Tähendab seda, et asjad, asjad toimivad. Tegemist on ju suure sadamaga, täpselt tema majesteet, Kihnu Virve.
see aprill , kevad , Tšernobõli aastapäev , munalaiu sada . Kihnu virve läheb ja kraana tuli . nüüd on lootus , et mehed saavad oma kallimad vette . lõpeb talvehooaeg , kui purjekad konutavad kai peal . kuid lõpuks saab see aeg mööda ja purjekad vette . saabus kraana ja ilmselt tagurpidi panekul saavad purjekad vette . kas saab aidata ? ikka ise ? õige . Õnnelikult vees . traktoritega toodi ette ja lukk sisse niimoodi . oli kõik . ei , kui ta uus oli , vaata , nad valasid selle . jah . ja siis oli niimoodi , et läks sisse ära  kõigil oli vaimustus , kõik ihka , üks vend ütles , kuule , mine vaata korra sisse ka . mul oli kraana koos juba . sa raisk , kus see hüppas sealt välja . upu , upu ja tõstsingi välja . ja oleks põhja välja . ja sinna kai peale ta jäigi , mina ei tea , kes ta sisse tõstis meil .
see rihm oleks pidanud siit tagant, ei pea tulema. Siit või? Jah. Ma arvan, et see ei olnud. Pole tagant. Sekund. Ma tulen taga siia ära, taha. Õige. Okei. Jah. Remondimees, Sibi. Jaa, kogu aeg, telefon peab kogu aeg. Sees oleme niimoodi ei saa, et telefon meil on. Paneme öö sinna pool. Niimoodi taas, keerake ära. Jaa. Keerake juba õieti, kuidas sa tahad. Kuidas tahad? Oota, ei saa, vaat, nii vidi läheb. Kõrad maksi ka võttu. Ma ei saa mõel, ma tundsin. Masti on ikka vaja. Nii, kallis Kalipso, algab uus hooaeg. Kas põhi ka kannab? Nii. Põhja peale. No palju õnne. Jäi peale. Autorid. Olgu, head hooaega. Jah, sul hea ka. Head hooaega. Siis ma viskan teile vööri otsa ja tuleme vaikselt teie kilu ees. Jah. Siis on meil aega seal putitada. Olgu. Muidu Virve sõidab meid siin. Jääme Kaiva. Virve ja Kaiva. Virve pane tähelegi. Virve pane tähelegi, jah. Kas oli midagi või ei olnud? Vist ei olnud. Aga ta on vanem naisterava, see mulle pole nägemine ka enam see. Jah. Olgu. Noh, väike nüüd. Eile ta läks käima. Ah, sa panid, jah? Panin. Kodus, puki peal, kodus. Kodus kausi sees, jah? Sekund, ma teen kraani lahti.
Umbes kui palju jahte hooajal tõstate vette ja välja? Suured kraanad tõstame. Meil on sellised väiksed. Selge. Väiksed. Kui suur teie nii-öelda jahi piirkond on Pärnumaal või kaugemal? No lindi, liu. Lindi. Liu. Ja siin munalaiu ja... No, ei tea, kaugemal ei lähe. Sellise jahikase mingi 50 tuleb välja või? Ei, 50 ei tule. Nii. 20 ringis. Ja Pärnu jahisadamas siis on see statsionaarne kraana. Kuule, ma annan kontaktid sulle. Jaa, oota, ma teen lehe ka. Olgu, aitäh. Okei. Ma teen lehe ka. Õige. Kuidas see mõtlete? Et kui sa lähed vaikselt mu kõrvalt, ma annan vööri otsa. Väga hea. Ja siis võtan pootsaagi igaks juks kätte. Tubli. Ja üks... Te tõmbate mu suure kaarega sealt siis vaikselt sisse. No, katsume. Proovime. Et kas saame paadist salve paadi? Just, täpselt. Nii, purjekas vees ja pukk. Täna tegid oma tööd väga hästi, aga nüüd pole muud kui vastupidi. Tuleb pukk võtta maha. Peaga kõik purjekad said vette. Liisa ootab veel midagi. Aga sõbralikult on reas. Undiin ja Vilhelmine ja muidugi ka Lipsa. Algab uus hooaeg 2021. Nii, minu Kalypso järgmine vahetus. Purjed on maha võetud sügisel, kuid nüüd purje hooaja alguses on vaja saada purjed tagasi. Ja see tegi mulle natukene muret, kuidas see käib. Ja alustasin kenu monteerimisega. Ja asi visuaalselt nii väga keeruline ei olegi. Et siin on siis soon, kuhu tuleb siis ajada purje see asjandus sisse. Ja samal ajal vallist tõmmata kenu vallist siit. Ja kokpitis on vints. Ja siis peaks kenu minema oma kohale. Nüüd pole muud kui tõmmata vintsist ehk pelist. Ja miski pärast kenu kerkib. Purje plugin. Kuidagi süda hakkab kiiremini põksuma. Alumine seekel sai kinnitatud selle rullkenu külge. Nüüd pole muud kui näpitsetega see kõvasti kinni keerata. Kinnile paistab olema. Pingutame siis veel. Tõmbame siis kenu
rehvimise otsast ja miski pärast läheb kenu ilusti rulli sinna, kuhu peab. Ja vups, kui see on kenu, siis nii-öelda tagasipanek ilusti soonde ja palli, õigemini siis, mis ta siis meil ongi nüüd, ja et saab hakkama küll, täitsa üksi, olen õnnelik. Tuulekest oli, enam tuulekest ei ole, aga õnnestus. Nõndaks, kell on 8 ja 27. aprill. Kevad, üsna selline varajane ja ei saanud teisiti, kui meri kutsub mootoriga, aga miks mitte heisata kenu, nii umbes pool. Tuult on, hea külg tuul. Teeme proovi. Edasi viib tuul ja vastust teab vaid tuul. Hoian praegu kõige kurssi, jälgida soolega toodreid. Merele minnes, punane tooder, parem. April, aasta endine 2021 ja jätkub busle. Kuidas settida purjekat nüüd hooajaks valmis? Purjede maha võtmine käis nihu-nihu, mitte küll väga nihu-nihu, aga ikkagi. Aga nüüd tuleb seda kõike korrata siis tagurpidi, ehk siis nihu-nihu. Võt, mulle tundub, et ma olen jõudnud nii kaugel, et saab siis kroodi tõmmata ülesse ja olen siis söötnud need konksud soone sisse. Natukene mõistatus oli puumi külgepanek ja imelikud otsad, aga paistab, et siin on mingi muu purje tüüp olnud. Ja see on siia sobitatud. Aga nüüd pole muud, kui siis tõmbame pelist ja äkki purjekas siis võtab purje vastu. Nii. Teeme niimoodi. Ja vaikselt ta peaks hakkama minema. Viimane nõks ka soonde. See on kindlasti mingi kaval termin selle kohta. Nii. Siit on see silmsti seekliga kinni. Ja tõmbame purje päris toppi. Kerge tuulekene. Parem kui seda ei oleks, kuid head, päris tugevat tuult ei ole.